kami dari kelompok 9 ingin menyajikan video sharing tentang demam disertai batuk. Perkenalkan, saya Rangga Yudhistira sebagai moderator. Perkenalkan, nama saya Kotonisa sebagai pasien. Perkenalkan, nama saya Putri Andini sebagai keluarga pasien. Perkenalkan, nama saya Rahmi Megrana Rosiana sebagai perawat 2. Perkenalkan, nama saya Frida Selariskia sebagai perawat pertama. Pada tanggal 20 November 2021 datang seorang pasien yang bernama Ibko Tunisa KRS Sanisipura. Datanglah pasien ke ruangan disambut oleh perawat yang sangat ramah. Selamat pagi Bu, ada yang bisa saya bantu? Selamat pagi Sus, ini anak saya sakit. Kalau boleh tahu, keluhannya apa ya? Badannya panas, sakit kepala, penglihatannya juga redup, batuk, pilek, badannya juga lemes Sus. Oke, baik Mbak, silakan Mbak ditimbang terlebih dahulu. Setelah itu berbaring di atas tempat tidur ya. Oke, baik. Mari berbaring di tempat tidur. Sebelumnya Mbaknya umur berapa ya? 18 tahun. Oke, kalau gitu saya cek dulu ya. Sepertinya badan Mbaknya panas. Sebentar ya. Mbak, gimana? Pancinya dibuka dulu ya. Kira-kira mau masang sendiri atau dipasangin termometernya? Oke, silakan. Sebentar. Sambil menunggu suhu keluar hasilnya, tensi dulu ya Mbak. Mbak sekolah di mana? Kuliah terus. Kuliah di mana tuh? Di kesehatan. Sebentar ya, kita tensi dulu.
3 menit kemudian termometer berbunyi menandakan hasil sudah keluar. Dengan keluhan badan panas, pada saat perawat melakukan pemeriksaan kepada pasien dengan menggunakan alat termometer, hasil yang didapat menunjukkan suhu badan pasien 39 derajat Celcius. Ibu, ini suhunya tinggi. Kira-kira mau dirawat jalan atau dirawat inap? Sepertinya dirawat jalan saja, Sus. Oke, baik. Kalau begitu, selanjutnya tindakannya akan dilanjutkan oleh rekan saya ya, Bu. Baik, Sus. Terima kasih. Apakah benar ini dengan keluarga Rifat? Oh iya, benar, Sus. Sejauh ini apa yang sudah ibu lakukan untuk anak ibu mengatasi demam? Semalam saya berikan sanol, terus sirup 2 sendok teh, tapi demam badan anak saya belum turun-turun, Sus. Gejalanya kira-kira kapan ya, Bu? Baru kemarin, Sus. Baik, sebelumnya apakah anak ibu mempunyai alergi obat atau riwayat penyakit? Tidak sih, Sus, tapi waktu umur 1,5 tahun pernah kejang demam. Oke, baik. Saya akan ke dokter terlebih dahulu untuk melakukan resep obatnya. Baik, Sus. Selanjutnya, keluarga pasien pergi ke apotek ditemani oleh perawat 2. Baik, Bu, dokter menyarankan untuk memakai obat profilaksik 160 mg suppositoria ya, Bu. Untuk menurunkan demam, ini kan demam tinggi ya, Bu ya, takut dikhawatirkan kejang, maka cara pakai obatnya cuci tangan dengan sabun sebelum memegang suppositoria. Jika suppositoria dalam keadaan lembek, masukkan ke dalam air dingin sebelum pembungkusan dibuka. Buka pembungkusan jika penggunaan setengah gelas memanjang dengan pisau silet yang bersih dan sekali pakai. Gunakan sarung tangan untuk memegang. Gunakan pelicin bila ada atau basahi daerah rektal dengan air dingin. Berbaringlah miring dengan kaki atas mengarah ke perut. Berbalinglah sekitar 15 menit untuk menghindari suppositoria keluar maksimal sehari 4 kali. Apabila sudah tidak demam, hentikan pemakaian. Untuk obat batuk dan pileknya ini ada aktif plus expectorant setengah mili 3 kali sehari ya, Bu. Sebelumnya ini obatnya ada efek sampingnya nggak, Sus? Efek sampingnya aktif, dapat menyebabkan kantuk, sakit kepala, dan mulut kering. Tapi efek samping ini tidak terjadi pada semua orang, Bu. Iya, Sus. Bila setelah 3 hari anak ibu masih demam, batuk, dan pilek, ibu harus datang ke dokter ya, Bu. Oh iya, untuk penyimpanan obatnya, apakah di rumah ibu ada kotak obat? Baik, ada, Sus, di rumah. Untuk obat batuk dan pileknya diletakkan di dalam kotak obat ya, Bu, atau di tempat pada suhu ruangan dan terhindar dari matahari langsung. Dan untuk suppositorianya yang ini ya, Bu ya, disimpan di lemari pendingin. Bila obat ini
ingin digunakan kembali. Baik, Sus. Terima kasih. Cek terlebih dahulu tanggal kadaluarsanya sudah rusak, takutnya sudah rusak atau warnanya bau dan bentuk berubah. Tolong tidak dikonsumsi kembali ya Bu ya. Nanti saya periksa. Dan untuk obat yang segelnya sudah dibuka dapat dikonsumsi sekitar 3 bulan. Jika gejala yang dirasakan sudah tidak ada lagi, obatnya tidak perlu dikonsumsi kembali ya Bu. Jangan lupa anaknya harus minum air hangat terus ya Bu ya. Apabila masih merasakan gejala gitu ya Bu ya. Dan jangan lupa Bu, untuk anaknya makan makanan yang bergizi ya Bu ya. Iya, baik. Agar tidak merasakan gejala kembali Bu. Mungkin itu saja Bu. Apakah ada lagi Bu? Baik, sudah sepertinya, Sus. Bila waktunya ada yang ingin ditanyakan, Ibu bisa hubungi saya. Silakan ya Bu ya. Jika ini nanti saya akan beri kartu nama saya Bu. Baik Bu, untuk pembayaran obatnya Ibu bisa dikasih ya Bu ya. Dan ingat Bu, untuk yang saya tadi beritahu anak-anaknya, anak Ibu maksudnya ya Bu ya. Tolong ini perhatikan Bu ya, pola makan dan pola kesehatannya kan emang sangat penting sekali kan ya Bu. Sekarang apalagi masih banyak orang-orang yang terkena efek-efek samping kayak Cek. alergi gitu kan Bu ya. Itu bisa saya lagi menang ya. Baik, Sus. Terima kasih, Ya, sama-sama Bu, cepat sembuh ya Bu untuk Ya. anak Ibu, dan jaga perhatikan pola makan anak Ibu. Mari Bu. Makasih ya, Sus. Ya, Ke sebelah sini ya, Sus ya. iya, iya Bu.